na dúile, an óliacht, an cheimic. Nach simil na rudí se, is mó iontas atá le fáil as a staidir. Is mó rud iontach a dhéantar margheall an ólas se. Ach tá is a gach éine, fóla ní tíir an cheimic agus Ceimice in ann, pléis cé a dhéanamh. Mystéir. Im I brú halaferm atá a gceist, má chuirtear alcóil is propyle agus cóhólach de chlórín don lang snáva I muidéal pleisteach. Nuair a measachtar le chéile iad sa muidéal, a scadí tír an alcóil is propyle go hacketáil. An sin, halaganí tír an grúpa metile, tarlíonn sé seo faoi thrí, gach uair níos tapana, margheall an glórín, brisin an hydras cáid, chalcium an ceangal idir an carbón agus an oxygen, fágtar chloroform agus acetáid sodium agus ráie. Airíonn siad ina náis agus airíonn siad te, margheall an mrú agus an deocht pléiscinne an buidéal. Fersin tucht féin a gach ceandaigh. Is mailing Seán na gealaí, na Poor pumpkin. little pumpkin. Ach cad a géantar nuair a éiríonn pumpkin lofa? Cadéile. Chuirtear búma isteach. Bí an a chóramach má bhaininn tú trial as an brúise. Is nimh iad na Ceimice agus déanann siad fíorphléasca. Maríonn sé fér má dhéantar Fennic. Ach tá sé gránmhar, anna gránmhar, mar atá.